Udah, jangan. Jangan. Udah, Bang. Ampunin anak aye, Bang. Eh, lu inget ya, kalau besok masih ngedeketin Neng Aisyah lagi, gua mampusin lu. Eh, nenek, nenek, bilangin anak lo tuh. Bapak nggak pernah main-main. Iya, Bang. Tapi jangan dipukulin lagi anak aye, Bang. Ah, Iya. Icang. Lu juga sih kagak mau dengerin omongan Nyak. Kalau udah kayak begini, bagaimana coba? Untung lu cuma digebukin. Kalau lu sampai dibunuh, lu bisa apa? Gara-gara demenan, masa nyawa lu kudu hilang. Emangnya lu nggak kesian sama Nyak? Kali udah nasib Icang kayak gininya. Ini sih bukannya nasib. Tapi lu aja yang bandel. Coba dari kemarin-kemarin. Lu jauhin tuh Aisyah. Kagak bakalan lu babak belur kayak begini. Udah ngapenya. Ay tambah sakit. Kalau nyak ngomel terus. Lagian kalau ayah ngedemenin anak orang kaya, emangnya dosanya? Hah? Lu bagaimana sih, Cang? Digebukin kayak bola sampai kayak gitu. Manda aja. Lu ngelawan kayak barang dikit. Ah, lu apa-apaan sih? Pakai manas-manasin lagi. Tuh, Pan, kalau dibilangin orang tua, keras banget adatnya. Eh, mau kemana lu? Cang! Icang! Apaan sih lo? Segala anak pengangguran aja lu kasih hati. Ntar pada ngelunjak lu baru tahu. Bener juga kata Nyak tuh, Neng. Lagian ngapain ngeladenin anak-anak yang kerjanya cuman ngumpul-ngumpul doang kayak laron di obong. Iya nih, Cik. Ini anak emang bikin sebel gua aja. Kagak boleh lihat orang laki. Matanya kayak orang belanja. Kali juragan, si Neng ngarepin pengen ketemu ame si... Enggak. Jadi kira-kira berapa lama itu, Bang? Kalau kata guru ngajinya sih, sekitar 3 bulan lagi, Pok. Segitu kagak lama, Nung. Lagian kalau mantu kita udah katam ngajinya, pan kita bisa ngebanggain sama tetangga kita. Ayah juga ngerti, Bang. Cuman, Maksudnya, kalau Aisyah udah kataman, jangan sampai ditunda lagi. Gitu, pan, Nyak? Iya, entu juga, Bang. Kalau besan kagak pengen kita jatuh-jatuh merek. Lah kagak, Pok. Biar bagaimana juga, saya kudu jagain nama baiknya Bang Sarmili. Lagian saya juga ogah jadi omongan orang. Nah, itu dia. Kebenaran bisa cepet pulang. Duh, Ile, ada tamu jauh. Udah lame? Lumayan, Pok. Wah, abis ngeborong nih, Pok. Ah, kagak, Pok. Dari Tenabang. Ini abis nyambangin uangnya Aisyah. Kok kagak ngasih kabar dulu? Ngabarin pergi mana? Dadakan. Si Sapri ngotot ngajak kemari. Pantesan tadi pagi ada kupu-kupu masuk. Rupanya ada besan. Ya gini deh, Pok. Nurutin anak punya mau. Iya. Tambah keren aja lu, Pri. Emang udah kangen banget lu sama tundangan lu? Begitu deh, Nyak. Tapi Kemanain Aisyah barusan? Ya, palingan juga dia ngeberesin belanjaan. Ntar dulu ya. Nyok deh, Pok Nunung, Bang Bek. Kita ngomongin soal anak-anak kita. Tadi sebelum Pok dateng, babenya si Aisyah udah nerangin dikit mau nyentuh anak. Tapi Empok, Empok jangan pegang apa yang dikata laki aye. Ini kan urusan kita, bukannya anak kita yang nentuin, Pok. Begini, Sal. Lantaran dia anak kita semati wayang, gue nggak berani neken banget banget. Bang Pek, ame Pok Nunung bisa maklumin, Pan. Iya. Tapi Bang Bek, ame Pok Nunung jangan khawatir. Begitu Aisyah khatam ngajinya, cepet-cepet aye kabarin ke pasar Rebo. Aisyah, sini lu. Heh, kelewatan banget. Kagak ngehargain calon suami datang jauh-jauh. Biarin ya, nggak apa-apa kok. Dia masih belum conggah sama Aye. Iya pan Aisyah. Maafin deh, Pok. Biar katanya udah gede kayak gini, masih suka maluan. Habis kebangetan ame babenya dikolokin. Kagak apa-apa, Pok. Biasa, sama sama kita dulu. Si Aisyah masih malu-malu ketemu calon suami. Sini, Neng. Nih, ambil. Boleh pengasih kemenangan abang lu di Betawi. Makasihnya. Makasih, Bang. Tuh, kurang bagaimana lagi calon laki lu. Sampai komandan-komandannya merhatiin dia. Gua rasa entu lantaran dia rajin ngesain tugas. Ikan beri. Begitu deh, Be. Apa lagi sepasar Rebo, cuma aye kendiri yang dapat tugas bareng soldadu company. Tentu aja, Bri. Komandan lu pan juga tahu. Babe lu bukan sembarangan bek. Bang Nacing bisa aja. Tapi emang bener, Kapiten Dorman sering mampir ke rumah. Takut kemalaman di jalan. Ayo permisi dulu deh. Baik, Bang. Terima kasih ya, jauh-jauh di Ntar kalau ada waktu longgaran, ayo main ke sono. Lah, Bang Nacing aja yang nggak mau nyempetin. Iya nggak, Pok? Emang bener, Pok. Kalau saya ajakin, alasannya macem-macem. Apalagi kalau udah urusan dagangan kelape. Ayo, Neng. Iya, Nya. Pok. Iya. Misi, Be. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lu sengaja, Aisyah, bikin malunya sama Babe. Lu tahu nggak nyata di mau kelenger ngeliat adat lo? Ngadepin calon mertue sama tundangan, kayak bocah kagak dikasih jajan, cembetut aja. Apa pantas tuh? Bukannya ngejawab malah mendelikin. Lihat tuh, Bang. Tuh, Bang, coba lihat. Anak kalau kebangetan dimanje, baru ditegur dikit aja udah gedean ambeknya. Yang nggak mau nerima pengasihan orang lah. Lu juga yang kebangetan, Sal. Udah tahu kalau dia setengah hati nerima si Sapri. Masing juga langsungin terus. Lelagan tuh anak. Tuh, abang bukannya ngajarin anak biar tahu diri, malah mojokin aye. Ntar kalau sampai ngelunjak, jangan salin aye ya. Udah, merepet aja. Kayak petasan ceplik. Sal. Anak kalau kebangetan diomelin mulu, lame-lame bisa nekat. Hah? Lah, lu mau anak kita minggat? Apa ngantung diri? Hah? Abang kok ngomong gitu sih? Emang bener. Apa lu nggak inget kejadiannya si Cucum, anak Bang Medon? Jangan! Coba lihat tuh, Bang. Baru dibilangin gitu aja udah ngambek kagak pugu lagu. Apa-apaan tuh? Dasar anak kagak tahu. Udah, diem lu. Omelannya lu tadi maksudnya baik, Aisyah. Lu jangan salah tangkep, ya. Masa nggak kenal sama adat nyandiri? Tapi, Be, Besok-besok kita omongin lagi, ya. Sekarang tenangin hati lu dulu. Jangan dibahas sedih mulu, ntar sakit lagi, ya. Kita sholat, ya. Mumpung lo semua masih muda, Wak minta, wanti-wanti, jangan sampai lupa, ame kewajiban lu pade, buat ikut ngejagain adat kebiasaan kita orang Betawi. Biar lu kata orang perempuan, Wak percaya, lu pade juga ikut kebagian buat ngelaksanain apa yang dianjurin oleh agama. Ingat ya, kita semua wajib tolong menolong, bantu membantu, kayak lazimnya kebiasaan kita di sini. Gua bahagia banget kalau lu pade juga ikut bangga jadi orang Betawi. Ntar sampein suratnya ya. Nah, selain yang udah Wak bilang, lu semua mesti ingat bahwa kita kudu tetap ngejaga hubungan kita ame Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hablum minallah. Juga hubungan kita ame kita hablum minannas. Ngerti? Iya, Bang. Begini, Cang. Perasaan gua, 3 orang cecunguk-cecunguk yang kemarin ini ngerjain elu. Pasti suruhannya Bek Sarmili. Tapi bisa juga suruhannya Nyaknya Aisyah. Eh, kalau nggak ada bukti apa saksi, jangan nuduh seenak bro, lu mat. Dikik balik bisa repot kita. Gue cuman kesian sama si Aisyah. Pasti dia bakalan diomelin Nyai terus. Apalagi kalau ketahuan dia yang nyamperin gue. Bisa dikirim dia ke engkongnya di Ciledug. Kalau gitu, Cang, daripada kejadian yang kemarin ini keulang lagi, mendingan lu ke Tanah Abang. Lu ngumpet dulu, bangsa 2-3 bulan aja. Sekalian lu ngikut dagang sama Waji Soleh. Siapa tahu lu di Bang. sono. Bang Icang. Hah? Udah dah, gua aja. Kagak salah lagi dah. Pasti disuruh nganterin surat sama Aisyah kan? Kalau iya, emang kenapa Bang? Nih suratnya. Itu tandanya Mina setia sama Bang Mamat. Idih, abang ngaco ah. Bang Mamat ngaca dulu. Gue Ih. nyot lu. Udah, Mat. Godain mulu. Ntar kalau dia ngambek, kan gue yang rugi. Kagak apa-apa Bang Icang. Aye tahu Bang Mamat suka bercanda. Ya Bang ya? Iya. Oh iya Bang, kata Aisyah, abang disuruh cepetan. Udah ya Bang, Mina balik dulu ya. Iya deh, makasih ya. Iya. Tuh, lupa dah. Kok nggak pamit sama abang? Mau diantar nggak? Lah, abang, udah ya Bang ya. Iya. Duh, jalannya obiak cendol. Duh, tuh perawan, bikin dia emplon aja. Rasa-rasanya gue berat, pengen dapetin dia. Mat, Hah? gue mesti buru-buru nih. Lu tunggu sampai nyak pulang ya. Lah, lu mau kemana? Biasa. Ntar kita ketemu di warung Pojenap. Ngapain lu? Ngitungin bintang? Lu denger nggak apa yang dibilang Mine tadi? Yah, emang gue pikirin. Endon, ngapain aja sih lu di dapur? Nyeduh kopi aja lame banget. Molor dulu. Ini juragan, Bang Uci ame Bang Dul minta dibikinin sambal goang dulu. Oh, jadi lu lebih mentingin tuh centeng-centeng daripada juragan lu. Ye. Udah ngape? Gitu aja lu ributin sih. Dun, rapin meja ya. Bentar lagi gua mau makan. Baik, juragan. Pahit kagak, Bang, kopinya? Biar katanya manis juga gue bilang pahit. Daripada lu bawel. Bang, Aisyah emang kebangetan deh. Masa udah beduk Isa masih belum pulang juga. Ngayang kemana dulu sih tuh anak? Palingan juga lagi main ke tempat Minah. Bisa juga dia masih ngobrol di tempatnya Bang Haji. Lagian, Sal, gua suka banget kalau dia banyak bergaul. Biar nanti kalau udah berumah tangga, pikirannya udah kebegal lagi. Gak mentok banget kayak lu. Udah tahu ayah mentok. Kenapa dulu abang nguber-nguber ayah? Udah, susah ngomong sama lu. Dengar dulu, Bang. Kalau kemarin ani ayah rada keras sama Aisyah, itu semua disebabin banyak orang ngomongin anak kita. Katanya diem-diem anak kita udah berdemenan sama anak kampung sini juga. Nah, bagaimana tuh Bang kalau besan sampai tahu? Taruh katanya bener apa yang lu bilang barusan. Kenapa baru sekarang lu ceritain sama gue? Hah? Ayo. Habis abang gitu sih. Kalau ayah mau ngomongin soal Aisyah, baru aja sepate. Udah disumpal deh mulut ayah. Udah. Sekarang gue mau tanya. Ame anak siapa dia berdemenan? Hah? Mana ayah tahu. Yang jelas, sekampung ini kagak ada yang setimpal sama kita. Tuh, pan bener yang gue bilang tadi. Hah? Mentok pikiran lu. Nah, aku tanya apa? Jawaban lu kemana-mana. Lame-lame ngomong sama lu gue jadi empet. Uji! Ada apa, Juragan? Ini lagi atuh. Kapan waktu aja gue lihat mulutnya kagak pernah diem. Dayemin aja. Kayak sampi lu. Tahu deh, Gan, kalau malam banyak lapar melulu. Dasar emang lu dokoh ame makan. Juragan bisa aja. Oh ya, Gan, saya dipanggil buat tarik setoran kelapa yang kemarin. Kalau disuruh nagih aja getol banget lo. Dasar. Ci. Siapa sih demenannya Neng Aisyah? Demenannya Neng Aisyah? Tahu saya sih anak kebek pasar Rebo, Pan. Yang gua tanya, demenannya, bukan calon lakinya. Tahu? Tongean kuping lu, hah? Wah, kalau demenannya Neng Aisyah sih nggak ada, Juragan. Emangnya ada? Gini aja deh, Ci. Lu susulin dia ke tempat ngajinya, ya? Iya. Atau ke rumah Aminah. Iya. Bilang sama dia disuruh cepet pulang. Mau diajak pergi. Iya. Kalau nggak ada gimana, Gan? Uci, Uci. Lu centeng apaan sih? Nanya mulu. Ih, berangkat. Nunggu dikepret. Jangan, Juragan. Udah, sono jalan. Iya. Suwe amat gue ya. Orang yang bedemenan. Gue kena makian. Bener juga ya omongannya Pok Tolip tadi. Emang apa, Pok? Juragan Acing, ogah-ogahan terima lamarannya Bek Sarmili. Oh. Dia malu kali calon menantunya jadi opas company. Ah, Mpok so tahu ah. Buktinya, kemarin ini dia udah ngerundingin. Nyari kapan hari jadinya. Maksudnya si Jenab, kalau aja si Sapir kerja lain, bukan jadi opas. Kang Acing tentu lebih mantap hatinya. Boleh jadi emang gitu. Cuman yang ayah heran, Bang, Aisyah tetap aja lengket sama si Icang. Lu bagaimana sih, Li? Aisyah pan dari dulu emang demen sama si Uci kemarin. Lah, lo, Ci. Tumben lo malam-malam kesini. Dari mana? Ah, kagak. Gua mau ketemu Neh si Mamat. Ketemu aye. Ada apa? Eh, jangan congong lo. Lo lihat yang Aisyah kagak? Aisyah. Saya kagak tahu. Jangan bakal kagak tahu. Di mana di Padeh? Biar saya saudaranya. Emang saya mesti ngikutin pantatnya terus? Saya dari tadi di sini. Kalau nggak percaya, no, tanya Po Jenap. Bener, Ci. Emang dari tadian si Mamat di sini terus. Eh, Pok. Gua kagak nanya lo. Jangan ikut campur. Bukan ikut campur, Ci. Bini ayah mau negesin kalau... Diam lo. Nyamber aja kalau orang lain ngomong. Eh, Mat. Gua mau nanya sama lo. Di mana Neng Aisyah sama si Icang? Bener, Bang. Masa ayah kudu sumpah sih? Malah seharian ini, saya belum ketemu si Icang. Buset. Omongan lo nyakitin. Gua gamparin Icang lo. Ayo, maju. Berani lawan gua, ha? Gua colok. Ah. Aduh. Kencing belum lempeng. Hah? Masih mau kencur, peletak-letak di bening lawan gue. Aduh. Eh, cepat bilang di mana Neng Aisyah ade. Di mana dia pade? Hah? Di sana no. No, di pinggir laut, deket Sasak Lio. Awas lo. Kalau lo berani bohongin gue gecek ringsek lo. Hah? Bangsat lo. Kebangetan dah si Uci. Nanyain segitu aja, pakai melintir tangan orang segale. Lagian lu, Mat, bukannya dari tadian lo bilangin. Emang siapa yang nyangka, Pok? Kalau Bang Uci sampai kayak begitu. Gua rasa, Mat, habis dia digecek nyaknya Aisyah, terus lu yang jadi tiban-tibanan. Ah, bodo amat, ah. Emang gue pikirin. Biar bagaimana juga, abang mesti mikirin ambil ngejagain perasaan Nyak. Dia kan sekarang sering kagetan. Kalau aja Aisyah jadi abang bawa kabur, udah pastinya Aisyah bakal ngelapak abang ke rumah. Nah, abang nggak berani tuh? Hah? Abis gimana dong, Bang? Masa ayah kudu nerime jadi bininya Opas Company? Makanya, turutin aja kemauan orang tua. Abang juga kalau nurutin hati. Abang nggak mau ngerti kalau Aisyah jadi sama anak tubek. Habis mau kata apa lagi? Hah? Pokoknya gini, Bang Icang. Sebelum ampe hari jadinya Aye dinikahin sama si Sapri, menurut Aye masih ada harapan buat kita berdua, ya nggak, Bang? Iya, nanti abang pikirin. Disusulin centengnya babe tuh. Bodoh, biarin aja, Bang. Aisyah. Bang Uci, mulai kapan abang songong kayak gitu? Maafin Bang Uci ya, mulut abang kelancangan. Ada apa sih abang sini-sini? Neng suruh pulang sama babe. Ngapain sih? Mana Bang Uci tahu. Pokoknya Neng suruh pulang. Udah deh, pulang sono. Ayo pulang dulu ya, Bang. Iya. Kalau udah kayak gini urusannya, sale-sale buatan bisa runyem semua. Ah, mending cuman runyem. Hancur berantakan iya. Aisyah, apa sih yang lu arepin dari si Icang? Pane sejengkal aja dia kagak gablek. Cinte, ini hari lu masih ngimpi. Lu pikir hidup rumah tangga segampang yang lu impiin? Itu kan Enya yang bilang. Buat ayah sih yang penting bagaimana niatnya yang mau ngejalanin aja. Tapi kenapa lu terima lamaran si Sapri? Enya yang nerima, Be. Ayah sih diam aja kok. Diam aja? Itu sama artinya lu mau. Bedanya, buktinya sekarang ayah ogah. Tentu aja. Segituan lu kan udah kena dimenyanin. Sar, apa lu kate? Dimenyanin? Jadi gini, Bang. Lantaran mau ngebelain anaknya, Mpok Uum minta tolong sama orang pinter buat ngerjain anak kita. Biar jadi tergile-gile sama anaknya. Gitu. Astagfirullah. Nyak, bener-bener ayah nggak sangke. Nyak bisa sekeji itu nuduh Bi Uum. Beh, rasanya nggak bakalan Bi Uum yang soleh kayak gitu. Bisa jadi musrik. Anak kurang ajar. Bukannya nurut orang tua, malah ngebelain orang lain. Tuh bang, kan manjur banget tuh menyanyi si... Udah. Lu lagi Sal, kalau ngomong nyerocos aja kayak pesan ceplik. Aisyah, di sana, masuk. Tuh Pan, abang selalu belain dia. Sabia, dengar baik-baik ya. Urusan Aisyah sama si Icang, lu atur deh bagaimana baiknya supaya jadi putus, ya. Kalau perlu, lu temuin Pak Uum, suruh ngingetin anaknya. Tapi ngomongnya baik-baik, jangan segala menyan lah lu sebut-sebut. Kalau dia kagak mau, bagaimana bang? Ah, masa iya sih dia nggak mandang kita? Atau gini aja deh, Sal. Lu coba dulu nyelesain nih urusan. Ya. Kalau ntar nggak hasil, baru gue turun tangan sendiri. Ya. Iya deh, Bang. Sekarang gue mau ngebujukin Aisyah dulu. Iya, iya. Tapi lu jangan ikut nimbrung. Iya. Sebenarnya gampang. Kalau abang mau, bawa ke Aisyah kabur. Sekarang juga ayah nurutin. Wah, kalau itu sih, maafin abang. Abang ogah. Kalau lantaran kita kawin lari, orang tua kita bakal kelabakan kagak buku lagu. Kalau ayah berani, kenapa abang mesti khawatir duluan? Emangnya lo nggak ngingetin, Mat? Lah udah, Pok. Bibir sampai doer nih. Ngomong mulu. Lancing lu. Apalagi encing, Bang. Mulutnya sampai berbusa. Kagak didengerin. Roman-romannya ini urusan bisa jadi runyem. Apalagi kalau sampai si Sapri dengar. Bampak. Iya, Mat. Nanti kalau ada apa-apa, yang bakalan tiban pulung. Lancing lu juga ujung-ujungannya. Tapi emang susah kalau dua-duanya pada sampai demennya. Geledek juga kagak ada yang mau misahin dia pade. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, lu Cang. Panjang umurnya lu. Baru aja diomongin. Pantesan, kuping aja benguing aja. Mau ngupi apa makan, Cang? Masih ada pepes pede, kesukaan lu. Masih ada atuk lagi. Mau nggak? Ya, niari si Po. Biar kata Mpok masakin yang paling gurih. Buat dia, tetep aja pahit kayak antawali. Bisa aja lu, Mat. Cang, kata Po Jenap, sekarang Aisyah kagak boleh ngaji dulu. Bener Tahu. tuh. Iya kali. Bukan cuma diberhentiin ngaji doang. Malah sekarang pakai di pinggir segala. Yang ngawasinnya aja si Uci, centengnya. Bang Uci? Ya, lele sumur. Kok lele sumur? Apa urusannya sama si Uci, Mat? Iya, yang beraninya nggak usah di situ-situ doang. Oh. Mak, adik Ipe lu pada ceritain gue. Mat. Sini lo, sini, Aduh. sini. Aduh. Lu ngomong apa tadi? Lu ngomong apa? Lu anggap gue lele sumur? Hah? Otak lu di mana? Deh, abah salah dengar. Maksud saya, Po Jenap nggak jualan lele semur. Bener, Ci. Ah, pada cekongkol lo semua lo. Pada mau ngerebutin gue, pada mau ngeroyok gue. Boleh. Boleh. Apa yang lo mau boleh? Hah? Aduh, aduh, sakit nih. Ah. Sakit, sakit nih. Mampus lo. Emangnya abang masih penasaran kalau awal kejadian kemarin? Kalau penasaran gue apa? Mau apa? Mau apa berantem nggak boleh? Iya, lo. Nah. Aduh, aduh. Ketek saya ada bisulnya nih. Bangun ya, lo. Pecah juga dah lo. Aduh, aduh, Kalau berani. sakit. Aduh, beraninya menyikit jalan doang lo. Aduh, udah nggak apa. Gua timpal lo. Sabar, sabar. Mama kan udah minta ampun. Kok masih abang mau gambar juga? Jadi lu mau apa? Ngebelain? Boleh? Hah. Ya. Masih berani? Duluan keok. Udah deh, Ji. Diam lo. Berhenti. Apa-apaan lu pada berantem di sini? Newa Haji, dia pada ngomongin saya seenaknya aja. Saya kan gini-gini centeng. Astagfirullah, Ci. Baru diomongin aja. Udah segitu sewatnya lu. Lagian yang nyulawan pan anak kecil. Malu sama orang. Tapi ngomongannya pada nyakitin hati. Eh, Cang. Lantaran lu Haji, urusan bisa kita tunda. Awas, lain kali gue samu lagi. Udah, Ci. Pakai ngancam segala. Gi pulang. Lecet-lecet dikit ban biasa, Cang. Lu anggap aja keseruduk kebo. Nggak apa-apa, Waji. Bang Haji. Maaf, saya permisi dulu ah. Dari mana aja, Waji? Sendirian aja kok. Ini abis nyambangin Ustadz Nahrawi di kampung Krukut. Sekilan aja gue mampir di tempat bontot gue yang lagi mukim di sana. Oh, sediain kopinya ya Bang Haji. Nggak usah, Nap. Gue mau balik. Ada tamu yang bakal datang. Udah janjian. Oh, Oh ya, Nap. Kalau semur jengkol lo masih ada, tolong bungkusin. Empok lu tadi mesenin. Ade. Iya, iya. Cang, gimana nyak lu baik-baik? Alhamdulillah, Wak. Syukur. Cang, lain kali lu mesti hindarin ketemu sama si Uci. Percuma ya lawan dia. Lu juga, Mat. Iya, Waji. Jangan cari gara-gara ya. Pesenannya Bang Haji. Iya, ya. Gua pulang dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cang. Iya, Wak. Ya. Iya, Wak. Nyari siapa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Numpang tanya, Pok. Apa di sini rumahnya si Icang? Iya bener. Kenapa? Nyari siapa, Nyak? Nih abang nyariin elu. Oh. Tahu ada apa? Duduk, Bang. Terima kasih. Begini, Cang. Gue kan mamangnya Aisyah. Yang di kampung Bugis. Tadi pagi dia datang ke rumah gue. Sambil sesenggukan. Dia nyeritain tentang nyaknya yang larang dia hubungan sama lo. Terus ada perlu apa nemuin Ayah? Iya, Bang. Ngerepotin aja. Cuma Ayo, Bang. Makasih, makasih. Diminum deh. Makasih. Ayo, Jang. Pok. Iya. Begini, Cang. Diam-diam gue pan disuruh datang ke sini sama Aisyah. Disuruh ngebilangin sama lo. Dia pesan nama gue. Katanya ada yang penting banget yang bakal diomongin sama lo. Malah dia ngancem kalau lu nggak ke sono. Bagaimana nih, Nyak? Entu sih bagaimana lu aja. Nyak cuma ngingetin kejadian lu tempo hari digebukin. Jangan sampai pulang lagi. Tapi kalau lu mau ketemu dia, lu bilang aja sekalian. Batas ini hari juga hubungan lu berdua habis. Cuman bilangnya baik-baik, ye. Bang, tolong ya, jagain anak aye. Siapa tahu teman-temannya si Uci pada ngerjain anak aye lagi. Apa-apaan nih? Abang siapa? Lu kagak perlu tahu siapa gue. Gak ada gunanya. Bang, apa artinya nih? Cang. Sampai di sini gue kagak tahu lagi hubungan lu sama Aisyah. Tanya aja sama dia. Iya, Tong. Lantaran lu udah bikin repot juragan Nacing, kepaksa lu kudu dihabisin sekarang juga. Bangsat lu. Rupanya lu pada nipu gue semua. Baik. Buang banginya ke kali. Astagfirullah. Ngapa, Cing? Kagak tahu. Hati gue sendiri kagak enak, Mat. Jangan-jangan Icang kenapa-napa lagi. Ya, apa hubungannya si Icang sama sapu sih? Nah, itu yang itu. Itu tuh. Masukin sono. Ya. Ya. Hei, siapa lo? Masuk kebun orang seenaknya. Songong. Bujur Buneng. Lu sendiri siapa? Pakai tanya-tanya segala. Kurang ajar. Berani-beranian lu belaga depan gue. Hah? Mau cari perkara? Set dah. Sok banget. Lu kenalin. Gue Nasir. Jagoan dari... Gua nggak tanya entuh. Ngapain kesini lu? Jangan galak-galak lah. Apa benar? Ini semua kebun miliknya Juragan Acing? Iya. Terus? Apa urusan lu? Gue kesini mau menemui si Uci. Kepala centeng di sini. Tunggu. Siapa sih lu sebenarnya? Nanya-nanya mulu kayak polisi? Gue juragannya Uci. Emang kenapa? Gini juragan, ayah mau nagih utang. Soal kerjaan yang belum lama ini. Siapa namanya lu? Nasir ya? Iya. Hah? Nasir, gue nggak pernah ada janjian kerjaan sama si Uci. Hah? Lu bagaimana sih? Kerjaan lu dapet dari si Uci. Hah? Masa minta upahnya sama gue? Mana bisa begitu? Lah katanya ni Ari disuruh sama juragan buat terima ini. Ntar kalau ketangkep abang cium, ya. Nih, cium nih. Ah, yang bener. Iya. Aduh, aduh. Lebek. Lu ada-ada aja. Dun sini. Indun manis deh ya. Abang Dendes dulu ya. Iya. Yuk. Sir, lain kali kalau ngomong jangan sembarangan ya. Iya. Ci, turusin teman lu tuh. Ada apa sih lu? Lu gimana sih? Nyok. San, berapa tadi tuh? Aduh, ini urusan gimana, Sir? Kenapa lu nagih sama dia? Ini urusan bininya punya mau. Lah, lu sendiri kagak bilangin gue sebelumnya. Lu bilang nyuruh gue datang nyari, terus terima duitnya, ya nggak? Emang iya, tapi kenapa lu nagih sama lakinya? Waduh, bagaimana jawabnya? Bagaimana? Tapi dia tadi kagak nangkap omongan gue. Gue gelagapan. Uci! Ci! Apa-apaan sih lo? Pakai kesini segale. Ntar laki gue tahu bisa berabe. Juragan Neng jangan nyalahin Aye. Aye sih cuma ngikutin si Uci. Lagian tadi kagak nyebut-nyebut soal kerjaan yang jelimet. Ah, udah deh. Nih, ambil sisanya. Ci. Hah? Bilangin juga sama si Rina. Iya. Suruh ngumpet dulu deh. Iya, iya. Udah deh, sana pada pergi. Ci, sini duitnya. Ah, lu minta lagi sono. Bagian gue? Ah, lu minta lagi sono, ya. Payah lo. Ah, gampang. Ujung-ujungannya urusannya gue juga. Abang kenal nggak sama cicinya saya yang di kampung Bugis? Kagak. Tanya empo lu. Dia kena kali. Tahu gue, Salbie sama Juragan Acing nggak punya saudari barang atuh di kampung Bugis. Emangnya kenapa? Waduh. Sebenarnya ada apa sih, Mat? Iya, Mat. Gue jadi ikut-ikutan bingung. Ya. Begini, Pok. Kata cing saya, sehabis lohor tadi si Icang ada yang jemput. Ngakunya sih mamangnya Aisyah yang dari kampung Bugis. Katanya dia lagi ditungguin. Mat! Hah? Lihat nih, Mat. Sarung siapa yang lo bawa? Sarung siapa? Gini, Mat. Nih kain tadi gua ketemuin nyangkut di pohon dekat jembatan. Gua rasa nih kain si Icang yang pakai. Benar nggak? Bener. Lantaran gua jadi penasaran, Mat. Ngeliat darah belepotan, gua jadi was-was. Terus gua longok-longok di sekitarnya. Kali aja si Icang ada di situ. Baunya aja kagak ada. Gua jadi mikirin, jangan-jangan Tuh, Pok. Apa saya bilang tadi? Innalillahi. Apa-apaan sih lo, Nat? Doain si Icang mati? Enggak juga, Bang. Abis ngeliat tuh dari belepotan. Udah gitu, si Kodir nggak kasih tahu di mana adanya si Icang. Ya Allah, kesian amat Po Uum. Kalau dia tahu anaknya kena musibah. Mat, buruan lu pulang. Bilang sama encing lu. Ngomongnya hati-hati. Jangan sampai dia kelenger. Ayo pulang. Di sono, Mat, buruan. Ya Allah. Saleh apa anak gue? Apa dosanya? Icang. Apes banget nasib lu, Cang. Dulu digebukin sampai babak belur. Sekarang dibunuh. Udah ngapa, Cing? Jangan ditangisin banget-banget. Mendingan juga kita serahin aja banyak kuasa. Biar bagaimana gua kagak terima anak gua dimatiin. Beburuk amat hati lu, Salbie. Gua repotin lu. Gua laporin lu ke polisi. Jangan buru-buru ngelapor, Cing. Ntar bisa berabe. Emangnya kenapa? Lu takut? Bukan begitu, Cing. Kalau emang sangkaan Cing itu benar. Kalau salah, ntar Cing bisa dianggap mitnah. Habis kita mesti bagaimana? Icang. Belum tahu. Sekarang gua putusin aja sekalian. Habis mulai ini, semua kebutuhan gua lu yang tanggung. Kagak boleh kurang barang dikit. Wah, entu sih kebangetan, Ki. Entu sama juga lepres gua terus dong. Iya, Ki. Ayah khawatir kita kagak bisa ngadain terus-terusan. Tolong deh, Ki. Bener, Ki. Kesian juragan ayah, Ki. Entengin dikit. Ntar ayah bisa nggak bagian. Lah bisa berabe ntar. Diam lu, Ci. Gua tampar berakan lu. Juragan Acing, sekarang gua mau belak-belakan aja. Bini lu yang demplon ini nih, sebenarnya udah bikin anak buah gua kelibat urusan ngilangin nyawa orang, tahu? Kalau opas atau company sampai ngedenger, semua bakal belangsak. Maksud lu, Ki Balak, nyawe siapa yang bini gue udah suruh ilangin? Lu tanya sama bini lu, dia yang lebih tahu. Gua kasih tempo 3 hari. Kalau kagak ada kabar dari lu berdua, gua kagak mau tahu apa yang bakal nimpa keluarga lu. Ayo jalan. Lu pikir yang mateng. Sabe, Nyawe siapa yang udah lu suruh matiin? Hah? Ayo. Sal. Je, siapa? Hah? Tahu kan? Ayo mau ke sono, mau nurunin kelapa dulu. Brengsek lu. Sodia. Sal. Cepet. Buka pintunya. Apa baru gue dobrak? Hah? Cepetan. Sodia. Sal, buka pintunya. Sodia. Ini hari gue minta lu jangan bohongin gue lagi, ya? Bener nggak apa yang dibilang Ki Balak tadi? Iya, Bang. Jadi, waktu Nasir tempo hari datang nyariin si Uci buat nagih upah kerjaan, urusannya yang bakal nyari kita ke bui, ye. Nah, kalau sampai bener-bener kita masuk bui, terus bagaimana urusan kita sama calon besan? Maafin ayah, Bang. Ayah nyesel. Sal. 20 tahun lebih kita jadi laki bini. Perasaan gue baru nih hari gue kasarin lu. Ya nggak? Nah, lu bilang deh. Nyawe siapa yang lu suruh habisin? Ayo, bilang terus terang. Icang, Bang. Icang. Astagfirullah. Sampai hati banget lu matiin tuh anak. Ya Allah. Pan abang yang nyuruh. Sal. Lu kalau ngomong jangan asal ngejeblak aja, ya. Kapan gua nyuruh lu ngabisin nyawa orang? Enak aja asal ngoceh. Abang inget nggak waktu kita ngomongin soal Aisyah sama Icang belum lama nih? Iya, terus? Tentu hari abang bilang, terserah bagaimana cara ayah aja. Yang penting hubungan tuh anak putus. Tapi gua nyuruh lu cari jalan yang baik, hah? Tentu bukan berarti gua nyuruh lu ngebunuh si Icang. Kalau gitu, sebaiknya lu pulang aja tuh. Sekalian dah, cari kabar soal Neng Aisyah. Bagaimana sih, Abah? Masa ayah disuruh pulang sekarang? Bukannya ayah ketemu Enya sama Aisyah, malah cuma nganter nyawa doang. Maksud Icang teh, naon? Terus terang aja, Bah. Ayah kepingin banget belajar sama Abah. Barang sepukul, dua pukulan. Yang Abah pikir, ayah bisa pelajarin. Seenggak-enggaknya bisa buat jaga diri, Bah. Tapi kalau Abah anggap ayah kagak bisa, ayah sih nggak maksain, Bah. Icang, Icang. Bisa betul lu ngilik hati Abah. Tapi Abah gembira ngeliat kemantepan hati lu. Baik dah. Abah mau ngajarin kebisaan Abah, biarin nggak sebagus buat lu. Tapi ingat ya, syaratnya berat banget. Apa kira-kira lu sanggup ngelaksanain? Insya Allah, Bah. Dandan aja lama bener sih. Cepetan ngapa? Aisyah? Aisyah? Ini anak. Aisyah? Mana sih? Dun? Hindun? Baik, Juragan. Neng Aisyah kemana, Dun? Lah, bukannya lagi dandan, Juragan? Ah, kagak ada di kamarnya, Dun. Ada apa sih, Sal? Hah? Dikit-dikit ribut mulu. Jam berapa lo kondangan? Bang, Aisyah, Bang. Aisyah kenapa? Hah? Ngomong yang jelas kenapa? Kayak nenek kehilangan sisik aja lu. Aisyah kagak ada, Bang. Dia minggat kali. Bang. Kagak salah lagi. Semua nih gara-gara lu, tahu? Brengsek. Kok abang nyalain ayah terus? Jangan-jangan dia ngedenger nih kalau matinya si Icang lantaran. Dun, susulin si Uci di rumah Wak Somad, ya. Bilang sama dia suruh nyari Neng Aisyah sekarang juga. Kalau perlu suruh ajak temen-temennya, ya. Ih. Baik, Juragan. Endun, bilang kalau belum ketemu jangan balik, ya? Iya, Gan. Bang, Aisyah tega bener ninggalin kita. Udah diem mah. Palingan juga lagi nginep di mana ya? Neng, minumnya. Neng, Neng sebenarnya mau kemana sih? Mau ke rumah encing saya, Pok, di Pedurenan. Kok nggak ada yang nganterin? Udah biasa, Pok. Lagian deket ini. Makasih, Pok. Sana, Mit. Sana, Pak. Jangan! Lepasin ayah! Jangan, Bang! Neng Mina, situ pada tahu nggak Neng Aisyah ada di mana sekarang? Ayah kagak tahu, Bang. Kok nggak tahu kan situ temennya? Emangnya ayah centengnya yang ngawasin Aisyah terus? Tanya aja sama orang-orang. Buset dah, dia nyindir gua. Hei, lu pada tahu nggak Neng Aisyah ada di mana? 55. Kurang ajar. Main keplak aja. Gua kan nggak tahu. Gua tanya apa lo jawab 55? Emang gua ikut main? Lu nggak kenal gua, ha? Gua gampar lu. Brengsek. Centeng gila. Aisyah, Aisyah. Sampai hati lu ninggalinnya Babe, Neng. Bang, dia sakit hati sama ayah kali ya. Udah, jangan kebangetan dipikirin, ya. Ntar rusak awak lu. Kita pasrah aja deh. Bang, bener-bener ayah nyesel banget. Dulu pakai ngejodoh-jodohin dia segala. Jadinya sekarang ayah malu nemuin semua tetangga. Malu, Bang. Iya, udah. Cuman aja yang gue heranin. Semua tempat yang datengin si Uci kagak barang atuh juga. Yang lihat anak kita, Sal. Itu dia, Bang. Yang bikin ayah mungkin nyesek. Kalau dia masih hidup, di mana adeknya? Kalau dia mah... Ya, udah. Tawakal aja. Berdoa terus. Moga-moga aja Aisyah tetap dalam perlindungan yang Maha Kuasa. Ya? Ya, taruh semua itu. Bagus. Semuanya datang. Bagus semuanya. Lu mau ngelawan lu. Terusin, Ki. Kalau belum siap, mana teh jangan coba-coba gagabah. Latihan jurus cakar meong. Bahaya. Bisa ngerusak susunan otot jeung peredaran jalan darah maneh. Tahu? Iya, Bah. Tapi... Ah, berhenti aja. Nggak usah dipaksain. Karena jurus cakar meong teh kudu dilambari pemusatan rasa yang pikiran yang bersih. Baru punya kebiasaan segitu, udah latihan sembarangan. Sanggup ngadepin jago-jago bayaran? Hah? Bagus. Kayak-kayaknya semua ilmu Abah sudah dikuras habis sama Icang. Malahan boleh dibilang juga Abah teh nggak gampang ngajatuhkan maneh. Ah, Ayah sih nggak ada sekukunya Abah. Nah, mulai sekarang Abah kasih julukan nama Jalu. Jalu. Iya. Puas-puasin dah sekarang. Ayo, gua mau gigil dulu ya. Ya. Goyang nih. Aduh, asik, asik. Ah, kiriman lagi. Pinter-pinter dia kok ngegelnya. Gantian dong. Kurang ajar bener. Berani-beranian ganggu perempuan orang. Brengsek. Geser. Lu pandang gua dong si perempuannya siapa ya? Kemana tuh perempuannya? Mata lu buta, dual. Maafin, Ji, gua nggak apa-apain. Nggak apa-apain kemana sampai letak begitu. Badan lu gede kayak kebo, otak nggak punya. Dun, sini lu, pulang, pulang. Ayo. Ah. Iya, Bang. Ayo. Kan ayo, Bang. Dijam kata dia lo. Iya. Ini kan kata, Bang. Iya. Iya. Nan, Nan, bagaimana kalau bini juragan kita ajak ngigel? Biar tambah seru. Nan, bagaimana? Akur nggak? Akur banget, Ki. Gitu-gitu juga masih endol. Tapi pasangannya ame Ki Palak diri. Iya nggak, Sir? Iya. Nah, Cing, gua pinjam bini lu buat selagu doang. Boleh aja. Bang. Asal dianya mau. Tuh, laki lu udah ngasih. Ayonya, apa perlu gua seret? Cepet bangun. Bang. Ki, jangan main paksi dong. Kalau gua mau kenapa? Taruh kata gua mulai dari itu, lu nggak bisa ngelarang. Ki Balak, biar kata lu jagoan yang ditakutin. Tapi kalau udah berani ganggu bini gue, hati cuma nyelek doang. Gue nggak bakal keder sama lu. Hah? Kalau perlu gue selon. Jangan cuma duduk doang. Kagak ada hujannya. Lu buktiin. Tadinya sih gue pengen ngigel doang. Sekarang gue pengen lihat bagaimana demplonnya bini lu. Ubar! Ember, udah terus. Yang ngilang Ki, kakak Ubar. Kenapa nggak bisa ketangkep? Goblok! Lihat diri, tuh orang yang hebat ilmunya. Apa yang hebat? Begitu lu banggain. Iya Ki, bukti Nasir mampus. Ada apa ribut-ribut Ki? Lu lagi, ha? Lu cari barusan orang ngacak-ngacak di sini. Kalau gua ketangkep, gua bakar di kampung semua, termasuk keluarga lu gua habisin. Ayo. Rasain lu. Bakar semuanya. Jadi elu rupanya yang aku mamangnya Aisyah. Lu masih ingat sama gue? Oh, elu, Cang. Gua kira lu udah jadi empanan buaya di kali. Sekarang lu mau balas dendam sama gue? Iya, boleh. Ini hari tangan gue sendiri yang bakal nyabut nyawa lo. Bang? Siapa? Ayo Jalu. Jalu. Makasih, Bang. Hebat ya Meng Congkok. Mau bantuin juragan Acing. Kibalak aja. Jadi keder. Siapa ya orangnya? Kok tahu-tahu muncul? Apa nyolongin si Aminah dia juga? Tahu deh. Kalau gue denger sih, Ki Balak sama anak buahnya mau balas dendam. Ampun, Bang. Ayo, bangun lu. Lo semuanya pada perhatiin ya. Hah? Kalau sampai 3 kali hitungan, lo semuanya kagak ada yang mau ngasih tahu di mana adanya si Meong Congkok. Hah. Anak buah gue bakal ngebukin nih orang. Lo tahu? Hah? Ya Allah, jangan kejam-kejam amat. Kenapa, Bang? Ayo bener-bener kagak tahu, Bang. Hah? Diam lu. Mau gue botes leher lu? Hah? Jangan, Bang. Hah. Gue hitung dari mulai ya. 1, 2, mati rodok. Setan apa belis? Keluar lu. Jangan main petak umpet. Kalau emang ada keberanian. Nih, lu kenalin gue. Toko jago dari kebun kelapa. Hah? Tong, siapa lu? Orang mana lu? Berani-beranian ikut campur urusan gue. Emang nyawe lu angka berapa? Hah? Nyawe aye cuman atu, Bang. Aye Jalu dari Kulon. Jajaran. Mau cari mampus lu? Lu mikir semua ya? Boleh juga mainan lu, Tong. Tapi yang lu hadapin sekarang nih, jagoan yang ngidam berkelahi. Ame suka matain leher orang, tahu? Kita buktiin aja, nggak usah sesumbar. Sialan lu. Udah, biarin. Kita balik aja. Awas lu. Lu mau kemana, Mat? Mau ngeliat itu. Saudara, abang cuman bisa ngucapin terima kasih doang. Mudah-mudahan Tuhan ngebales budi baik saudara. Udah deh, Bang. Jangan dipikirin lagi. Yang penting semua keluarga abang pada selamat berkat lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin, amin. Entu semuanya juga udah jadi kewajiban aye buat nulungin sesama kita. Iya, iya. Wah, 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 wah. Abang bener-bener hebat. Nih hari anak buah Ki Balak baru ketemu batunya. Alhamdulillah. Sekarang kita ngopi dulu yuk. Tuh di warung Pojenap. Yuk, Bang. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Misi, Bang. Iya. Siapa tuh orang ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Lu. Budi buset. Encing gua beli apain? Lu berani nyikap encing gua? Hah? Apa-apaan sih lu, Mat? Hah? Main pukul sembarangan. Lu lihat dulu dong siapa dia. Bukan begitu, Cing. Saya khawatir kalau dia. Khawatir kenapa, Mat? Ini kan nyak gue. Lu, Cang. Masya Allah. Masih hidup lu? Gua kira udah menian. Menian, menian. Lu ngomong apa sih? Hah? Maksud saya meninggal, Cing. Oh. Wah, kalau tadi Cing sempet ngeliat, bisa kememeganda. Emang kenapa? Anak buah Ki Balak habis digebukin. Cot, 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 cot. Huh, buros semuanya. Hah? Udah, udah. Mat, mulai sekarang lu panggil gue Jalu. Jalu. Terus lu tetep pure-pure anggap gue udah mati. Pokoknya kalau yang tahu gue tuh Jalu, cuman lu amanya aja, ya? Iya. Emang apa? Udah, ntar aja ceritanya. Nyok masuk dulu. Jalu. Kayak ayam jago dong. Puh, terus apa pada bisa lu? Bejaban anak kampungnya keok. Bikin malu aja. Apa gue semen toke buduk lu? Ya kagak dong, Ki. Biar bagaimana juga, tuh orang yang sempat ngajak-ngajak ke kita, besok-besok juga udah kita bakok deh, Ki. Bagus. Mulai besok lu cari anak endonan itu yang bikin kerok di sini. Kalau bisa lu bawa hidup-hidup. Gua cacak dia. Supaya dia tahu siapa Ki Balak. Aki. Urusan juragan diri sama Ki Balak gimana? Gue nggak mau dijadiin budak dia terus, Ci. Tapi gue lagi nyari-carinya. Begini juragan. Bagaimana kalau kita nyari jagoan buat ngancurin dia pade? Emang ada? Di mana nyarinya, Ci? Emangnya lu pikir ada jagoan yang ilmunya bisa ngalahin Ki Balak? Hah. Gan, bagaimana kalau kita ke rumah Haji Entong? Siapa tahu dia punya akal buat bantuin kita. Boleh juga sih. Enyak pasar dulu ya. Nih hari lu bakal ngerasain pesmol kesukaan lu lagi. Iya. Wah, asik tuh, Nyak. Tapi jangan lupa lalapan ame sambal terasi. Pakai jeruk limau ya, Nyak. Iya, iya. Tuh, encing dah. Bisa banget. Tak anaknya pulang aja. Baru masaknya enak. Begini, Cang. Sehabis kejadian lu tempo hari, Pos Salbia jadi kelabakan setengah mati. Kenapa? Lantaran. Lantaran. Lantaran apa? Cerita yang bener dong. Lantaran Aisyah hilang kagak ada yang tahu. Malah sampai sekarang kagak ada kabar ceritanya. Astagfirullahaladzim. Terus? Malah sekarang juragan Acing jadi sapi persnya Ki Balak. Moga-moga aja dia selamat. Gimana tuh sekarang? Moga-moga aja dia masih hidup. Anak nonan. Kebeneran banget. Hah. Gua cari kemana-mana kagak ada lu. Nggak taunya lu kedeprok di sini. Made kipe lu. Hah. Abang masih penasaran waktu kejadian di warungnya Po Jenab? Salo, baru dikasih hati dikit, udah belagu. Ini hari juga kita tentuin siapa yang masih sempet ngeliat bulan ntar malam. Ya. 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 Modar. Oke. Nah, terus terang aja. Sebenarnya kita semua, termasuk gua sendiri, kudu malu. Di musola. Ji. Gimana? Ada dia? Ada di musola, Gan. Ah, susul ke sono deh. Iya, Gan. Ayo, Jadi maksud lu? Saya dengar-dengar belakangan ini di kampung kita ada anak muda yang suka ngebelain warga kita dari gangguan anak buah Ki Balak. Si Jalu ya namanya. Iya. Bang Haji, dulu waktu ada ribut deket warung Aye, si Mama terus nguntitin dia. Aye rase si Mama tahu di mana si Jalu. Coba aja tanya dia. Kalau begitu, Cing, biar ini malam juga gua suruh si Jali nyariin si Mamat nemuin gue. Terus gue sendiri yang ngomong sama dia. Mudah-mudahan dia mau bantuin kita. Si abang bisa aja. Ambil lagi. Cakep lu. Semalam juga kalau bukan Waji Entong yang bilang begitu, gua nggak bakalan ngomong ke lu. Yang gue nggak habis pikir, kenapa nggak dari kemarin-kemarin? Juragan Acing lapor aja ke polisi Tenabang. Lu ogah nulungin dia. Emang lu masih dendam sama bininya? Dendam sih kagak, Mat. Cuman buat apa gue nulungin orang yang sama anak sendiri nggak peduli sama sekali. Orang tua apa tuh? Masya Allah. Cang, kalau niat mau nulungin orang yang lagi kena musibah, jangan pakai mikirin bagaimana kelakuan tuh orang. Apalagi ini, dia masih sekampung sama kita. Sekarang nya mau tanya, buat apa lu punya ilmu sabrek-kabrek kalau kagak diamalin? Apa emang begitu pelajaran yang lu dapat dari guru lu? Gimana ya, Bang? Kira-kira Bang Haji ketemu sama si Mamat nggak semalam? Kalau itu sih udah pasti. Cuman yang gue pikirin, bisa nggak si Mamat nemuin yang namanya Jalu? Terus, bisa nggak dia ngebujukinnya? Bagaimana dong kalau si Jalu kagak mau nolongin kita, Bang? Tahu deh, Sal. Paling-paling kita cuma bisa pasrah doang. Kali juga emang nasib kita begini. Siapa sangke ujung-ujungnya bakal jadi gini, Bang. Ayah nyesel banget kalau tahu semuanya bakal berantakan. Udah deh, Sal. Percuma aja lu suselin. Nggak bakal ngerubah yang udah kejadian. Kemana lagi si Uci ya? Ketemu nggak dia nyariin si Mamat? Habis gimana dong, Bang? Ntar kalau Ki Balak bener-bener ngancurin kita, masa kita cuman manda aja? Mau apa lagi? Hah? Emang cuman itu doang yang bisa kita kerjain. Kali juga emang kita lagi dikasih pelajaran sama yang Maha Kuasa. Udah deh, ya, jangan nangis. Udah, tenangin hati lu. Hah? Kita pasrah aja deh. Hah? Tapi Bang. Udah. Mana lagi si Uci? Hah? Hei, Hei, mana tuh orang yang udah banyak mati anak buah gua, ha? Gua bener-bener gak tahu siapa tuh orang Ki Balak. Malahan si Uci yang gue suruh nyusulin belum juga balik sampai sekarang. Lu mau ngebohongin gua lagi ya? Anjing! Lu kira gua buta? Diam-diam lu nyari jago bayaran buat ngelawan gua. Pejajaran! Kagak, Gi. Gua kagak percaya. Bang, Jangan, Ki. Ini lagi atuh perempuan, gua telanjangin lu. Itu bini gua, Sal. Jangan, Ki. Jangan begitu, Ki. Ingat, binatang dong. Ah, Tuh, si Mel Tongkok. Iya. Siapa lu? Ay Aisyahnya. Aisyah. Udah, Sal. Aisyah. Alhamdulillah, lu balik. Maafin Nyak. Nyak yang nyuruh bunuh Icang. Udahnya jangan pikirin. Bang, maafin aye, Bang. Tahanin aja, Sal, ya. Kuat, ya. Sal. Tahanin, Sal. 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 Ya. Aisyah. Bang Icang. Aisyah. Adi, tuh Aisyah. Babe. Aisyah, selamat kan lu? Aisyah, Aisyah. Bang Haji. Mat. Hah? Be, Bang Icang. Icang. Ayo juragan. Bang Haji.